Үтүө киэһэнэн ырыа куттаах бар дьоммут хас бээтинсэ ахсын Саха араадьыйатыгар уонна Саха телевидениетигэр Үрдэл музыкальнай бириэмийэни сырдатар Үрдэл биэриини көрөҕүт. Эһигини кытта бииргэ баарбын мин ыытааччы Индира. Күндү истээччилэрим, күндү көрөөччүлэрим Саха араадьыйатын өрүү истээҥҥит бэйэҕит санааҕытын сааһылааҥ уонна кэрэҕэ, сырдыкка талаһыҥ. Араадьыйаҕа сыл иһигэр олус элбэх ырыа киирэр, онтон 30 ырыа талыллан Үрдэл музыкальнай бириэмийэ иһин киирсэр. Саамай-саамай элбэх куоластаах ырыа Үрдэл музыкальнай бириэмийэни тутуоҕа. Онтон Үрдэл бириэмийэни туттарыы Үрдэл кэнсиэрэ диэххэ, Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыкка буолуоҕа. Ол күннэргэ биһигинниин бииргэ буоларга бэлэмнэнэ сылдьыҥ. Онтон биһиги бу Үрдэл 2016 биэрии партнерунан буолар Антон Иванов салайааччылаах Добун студия. Бүгүҥҥү ыалдьыттары көрсүөхпүт иннинэ куоластааһыҥҥа бастакы уон иһигэр ханнык ырыалар киирбиттэрин билигин көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ. Үрдэл 2016 Саха радиотыгар уонна телевидениетигэр бастыҥ ырыалары талабыт. Анастасия Готовцева Сайыҥҥы ырыа. Куоластыыр нүөмэргит 01. Юлиан Семенов Кимҥиний бу сиргэ. Куоластыыр нүөмэргит 02. Олохпут кэрэтин үксэтэр Алена Дива Ырыа. Куоластыыр нүөмэргит 03. Василий Местников Күһүҥҥү халлааҥҥа. Куоластыыр нүөмэргит 04. Анна Татонова, Джоу. Куоластыыр нүөмэргит 05. Байбал Сэмэнэп, Эргиллии. Куоластыыр нүөмэргит 06. Юана, Истий дуу. Куоластыыр нүөмэргит 07. Милена Борисова, Ванс Иванов. Кини кимий? Куоластыыр нүөмэргит 08. Лолита Спиридонова, аттыгар бар буолуом. Куоластыыр нүөмэргит 09. Кэскил Баишев, Хотугу былаахпыт. Куоластыыр нүөмэргит 10. Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ. Сөбүлүүр ырыаҕар куоласта! Үрдэл музыкальнай биэриини көрөҕүт. Онтон бүгүҥҥү күҥҥэ биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Сунтаартан анаан-минээн бэҕэһээ көтөн кэллэ. Дьол диэн ырыанан киирбит Анна Тотонова. Үтүө киһинэн. Үтүө киһинэн. Анна, бу дьол диэн ырыан биһирэбил, дьонтон истээччи биһирэбилин ылан үрдэл бириэмиһин киирсэргэ киирдэ. Бу ырыаны репертуаргар хаһан киллэрбиккиний уонна оттон бу ырыа автордарын иин хаһан булбуккуну бу туһунан сэһэргээ. Бастатан туран, Сахам сирин олохтоохторугар итии истиҥ эҕэрдэ. Ото дьол диэн ырыа ылламмыта добуот ыраатта 5 сыл буолла. Онтон былырыын Саха радиотыгар 2015 сылга биэрбитим. Бэйэм тамадалыыр буоламмын бу уруу киэһэлэригэр, үбүлүөйдэргэ дьоро киэһэбин аан бастаан ыытарбар бу дьол диэн ырыаннан саҕалааччыбын. Онон түгэнинэн туһанан Сергей Васильев Борогонскай тылларыгар наһаа үчүгэй хоһоону булан, үчүгэй матыыбы суруйбутугар Прокопий Федоровка махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Наһаа үчүгэй дии. Онтон бу эн ырыа бөҕөлөөххүн, инникитин өссө туох туһунан ырыам толорор былааннааххын? Ото мин бэйэм кэнники кэмҥэ ырыалары айар буолан эрэбин, барыта холбоон сүүрбэттэн тахса ырыалаахпын. Онтон сахалыы тыыннаабыт уонча ырыалаахпын. Ото Сунтаар туһунан толкуйдаан көрдөхпүнэ, Сунтаар туһунан ырыам суох эбит. Ол иһин бу инники кэмҥэ ото Дойдум туһунан дойдум туһунан ырыа суруйуохпун баҕарабын. Анна, эн дьоллооххун дуо? Мин дьоллоохпун, мин дьоллоохпун, кэргэннээхпинэн, дьоллоохпун үс кыталык кыргыттардаахпынан, истиҥ дьүөгэлэрдээхпинэн, сөбүлүүр идэлээхпинэн уонна күн аайы саҥа күнү көрсөрбүнэн мин олус дьоллоохпун. Онтон билигин биһиги көрөөччүлэргэ да көрүөхпүт. Эн ырыаларгын, эн аранжировкаҕын оҥорор Родион Амонов эн туһунан санаатын. Родион биһиэһи эйигин ырыаһыт, ырыаны айааччы быһыытынан билэр буоллахпытына, бу аранжировканнан эн хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕыный, хас сыл буолла? Уонна бастакы ырыаҥ ханнык этэй? Сунтаар уолаттар уолаттар гимназиялар үлэлии дьаммын уоланнар группаны эччиэһэ дьанан нагыннарга бастаан ырыа оҥорбутум. Онтон ыла фонограмма оҥороһунан дьарыгырабын. Аранжировщик бу ырыаһыттары кытта үлэлииригэр өр кэмнээх уонна биирдэ эрэ үлэлээн кэбиһэр ырыаһыттар бааллара буолуо дии саныыбын, таайабын. Бу Анна Тотоновалыын эһиги отон төһө өр алтыстыгыт, кини үлэлииргэ хайдаҕый? Оттон мен кинини уруккаттан билэбин, ороор бу ырыа оҥорор эйгэбитинэн туохпутугар алтыспыппыт иһин да уочча буолла. Кини бэйэтэ идеялардаах, бэйэтэ мына киирбит үһү ол бэһэ кэбэҕин движуха киһи. Ол иһин кинилин үлэлииргэ чэпчэки. Кинилэр ырайдым диэн манна кэлэн дьэ сааһы сааһылааҥҥынан байааччыбыт. Онно кылабыт чуолан алтын чараланыы быһылаах. Элбэх эбитти. Бу кэнники уонна хаамай дьоҥ билэтэр дьол диэн ырыата хайдах айыллыбытай, хайдах үлэлээбиккитий, туох эрэ маннык дьикти түгээн иҥин баара дуу, ыарахана эбэтэр чэпчэкитэ диэн. Оттон эти ким Прокопий Федоров ырыата, ол кини киниттэн фонограммалаах кэлэн манна ырыа записьтаммыта плюс оҥорбуппут. Тааннаҕа тэми ырыа киһи быһыытынан киниэхэ элбэх ырыалары үчүгэй дьоҥҥо сөбүлэтэр ырыалары баҕарабын. Уонна ырыаларын тахсан дьоннор үөрдэ турдуннар диэн баҕарам этэ. Атын дьэ Родион Амоновы көрдөҕүм буолуохтун, кини олус элбэх эмиэ ырыаһыкка фонограмма оҥорор диэм. Онтон эн өссө атын ханнык студияҕа уһулла сылдьыбыккыный эбэтэр бу Родиоҥҥа эрэ дуу? Үксүн Родиоҥҥа запистанабын, ол гынан баран биһиэхэ Кэппэндээйигэ аранжировщик, это музыка оҥорооччу кэлэ сылдьыбыта уонна оҥотторбутум. Дмитрий Потапов ити аатын ханаат. Онтон билигин Саха радиотын истээччилэригэр, Саха телевидениетин көрөөччүлэригэр эн дьол диэн ырыаҕын толороргор. Таптал саҥа күҥҥэ талба Кини киэһэ эмиэ кэрэ Оҕо сааска ордук күндү Кырдьар сааска дьикти кэрэ Уоттаах таптал куһаара дьол Оҕо көтө дайара дьол Тахсар сарыал сырдыгар дьол Эдэр сэнэх эрдэххэ дьол Уоттаах таптал куһаара дьол Үрүҥ күннү күндүтүйэн Өрөгөйдөй тахтаа Доҕотторго сыланньыйан Уругурудуун уоттаах таптаал Уоттаах таптал куһаара дьол Оҕо көтөн айара дьол Тахсар сарыал сырдыгар дьол Эдэр сэнэх эрдэххэ дьол Уоттаах таптал куһаара дьол. Сахам сирин олохтоохторо, дьоллоох буолуҥ! Ырыам, маладьыас, наһаа үчүгэй куоластааххын, наһаа үчүгэйдик толордун ырыаҕын. Онтон аан бастаан үрдэлгэ киирбиккин истэн бараҥҥын төһө соһуйдун дуу, хайдаҕый? Ото үрдэлгэ киирбиппин истэн бараммын ото биллэн турар наһаа дьолломмутум звоннаабыккар уонна бастатан туран биллэн турар кэргэммэр оҕолорбор уонна аймахтарбар биллэрбитим үөрүүгүн үөрүүбүн үллэстибитим сөп онтон эн бэйэн били саха алаадьыта диэн ырыалааххын дии аха ити саха алаадьыта диэн ырыа хаһан эйиэхэ кэлбитэй Саха маладьыта диэн ырыаны дьүөгэм, чугас дьүөгэм Олимпиада Спиридонова суруйбута. Уонна бу ырыаннан ото бу сотору кэминэн саҥа ырыа конкурс буолаары турар, онно ыллыахпын олус диэн баҕарабын. Онон баҕар көҥүллүүр буоллаххытына припевин ыллыахпын сөп дуо? Олох түргэнник аһаалыаххара. Саһарчы буспут аладьым, Арчылатын бар дьоммун сылаас дыргыл сытынан дьиэм иһин толордум. Үчүгэй харахпар алаадьы көһүннэ, алаадьы сыта кэллэ. Чэ, эйиэхэ айар үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Онуттан Үрдэл музыкальнай бириэмийэни тутарын туһугар куоластыыргытыгар 05 диэн нүөмэргэ эһиги 55 22 диэн нүөмэргэ ысымыскытын ыытын сулус диэн баран. Билигин кылгас рекламнай тохтобул, ол кэннэ хайаан даҕаны көрсөхпүт. Ыалдьыттыы кэллэ өссө биир ырыаһыт, киниттэн эдэр ырыаһыт, Күһүҥҥү халлааҥҥа диэн ырыанан киирбит Василий Местников. Үтүө киэһэнэн. Дьэ, бэйэн тускунан бастаан Саха сирин олохтоохторугар билиһиннэр, оннуттан хаһааҥҥыттан ыллыгыный? Сөп, мин бэйэм Уус Алдан улууһун Лөгөй нэһилиэгин Кэптэни бөһүөлэгиттэн төрүттээхпин. Ол курдук онно 2010 сыллаахха Саха Биргийскэй гимназияны ситиһиилээхтик бүтэрбитим. Ол онно үөрэнэр сылларбар бэһис кылааска аан бастаан Антошка ансамбл ырыа куруһугар киирбитим. Ол курдук миигин аан бастаан ырыа кэрэ эйгэтигэр уйбут киһинэн буолар мин учууталым Зинаида Петровна Лугинова. Сөп. Онтон кэники бу киэн эйгэҕэ аан бастакы хардыыларбын оҥорорбор мин үтүө сүбэһитим, өйөбүлүм буолар. Биир дойдулааҕым Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа убайым кэриэтэ киһи Анатолий Бурнашов. Биир бөһүөлэктэн сылдьаҕыт диэн. Онтон бу Егор Ким тылларыгар уонна мелодиятыгар Күһүҥҥү халлааҥҥа диэн ырыа отон дьон-сэргэ сөбүлээн бу үрдэл бириэмийэ иһин киирсэ сылдьар дьим. Онотон ырыа эйигин булбута дуу, эн ырыаны булбутун дуу, хайдах бу ырыа эйиэхэ тиксибитэй? Бу ырыаны аан бастаан Уолан группа толорбута. Ол кэнниттэн кэнники Байанай группа толорбута. Ол Байанай группа ыллаабытын миэхэ Анатолий Бурнашов иһитиннэрбитэ. Ону тута истээт олуһун диэн сөбүлээбитим уонна ыллыыбын диэн бэйэбэр сыал-сорук туруоруммутум. Ол гынан баран кэккэ бириичинэнэн ырыабытын өр баҕайы таһаарбакка сылдьыбыппыт. Онтон бу саас, саас саамай сандаарар турар, турар кэмигэр күһүҥҥү халлааҥҥа диэн ырыабытын киэн эйгэҕэ бэлэх ууммуппут. Аха, чэ билигин истээччилэргэ, көрөөччүлэргэ анаан ырыаны толор эрэ. Күндү Сахам сирин дьоно-сэргэтэ бу ырыабын элбэхтэ истибиккит, сэргээбиккит буолуо диэн олуһун диэн эрэнэбин. Онон бэрт кылгастык музыката оһох хос ырыатын ыллаан иһиттэрэбин көҥүллэн. Күһүҥҥү хараҥа түүнүөһэ халлааҥҥа көрөбүн сулустар күлүмнүү тыгаллар мунчаарбыт санаабын аралдьытар курдук көҕөрөн Сандаара тыган кэлэллэр, күһүҥҥү хараҥа түүнүөһэ халлааҥҥа көрөбүн сулустар күлүмнүү тыгаллар мунчаарбыт санаабын аралдьытар курдук көҕөрөн сандаара тыган кэлэллэр. Онтон бу ырыа аранжировкатын эн Артык студияҕа Лэкиэскэ оҥотторбутун дии. Лэкиэһи кытта үлэлэһэр хайдаҕай? Иннокентий Гаврильевы Лэкиэһи мин бу биһи Сахабыт сиригэр саамай күүстээх аранжировщик музыкант диэтэхпинэ араскыта сыыспатым буолуо. Ол курдук Лэкиэс бу музыка оҥороругар бэйэтэ туспа олус интэриэһинэй көрүүлээх-истиилээх уонна кини ону таһынан ырыаһыты кытта кэпсэтэр, сүбэлэһэр, уонна музыкатын оҥорор да. Онно бу ырыаны запистыырга бэйэтэ олус туһалаах сүбэлэри, амалары биэрэр. Бу Саха сирин олохтоохторугар өссө биир ырыаны бэлэх уунуоххун баҕарбытын, ол ырыаны толороргор. Сөп, мин бэйэм Христофор Максимов ырыаларын, дэгэрэҥ ырыаларын көрөрдөхпүттэн сөбүлээн истэбин, ыллыыбын. Ол курдук билигин билигин кэмҥэ Христофор Максимов аатынан фонда эдэр кыттыылааҕа буолабын. Онон кини ырыаларыттан айхаллан үлэ диэн ырыаны бэлэх уунуохпун баҕарабын. Аластан үрэхтэни тардыһан, Аатырда биһиги ырыабыт, Сэлэли кэккэли кустуһан, Сири-дойду айыттан туойабыт. Хотугу тыалартан, колхозтаах ыаллартан, алмаастаах тайҕаттан, атыырар дьаҥыттан, күн сирин аатынан, күн эйэ аатынан айхаллаан үлэ. Сир ийэ сиимэҕин оһуорун, ситэри чэлгитиэх дэһэммит, Дьон-сэргэ баҕарар дьулуурун, дьол эйэ туһунан этэбит. Хотугу тыалартан, холхуостаах ыаллартан, алмаастаах тайҕаттан, атыырар дьаҥыттан, күн сирин аатынан, күн эйэ аатынан айхаллаан үлэ. Хотугу тыаларытан, холкуостаах ыалларытан, алмаастаах тайҕаттан, атыырар дьаҥыттан, күн сирин аатынан, күн эйэ аатынан айхаллаан үлэ. Вася махтанабыт, олус ураты куоластааххын, наһаа үчүгэй, истэргэ. Онтон эн аймахтаргар ырыаһыттар бааллар дуо? Аха, мин дьонум сэргэм, ийэм, аҕам, эһээм, аймахтарым бука, бука бары ыллаабат дьон буолбатахтар. Ол курдук холобура бырааһынньыктарга, үөрүүлээх түгэннэргэ хайаан даҕаны эҕэрдэ тылларын кэнниттэн ырыа киһилээх буолааччылар уонна кэнсиэрдэргэ да кыттааччылар. Ол гынан баран Бу киэн эйгэҕэ эстрадаҕа биллэр биһиэхэ биһи ырыаһыт суох. Инникитин ырыа мин олоҕум аргыһа буолуо диэн санаалааххын да? Инни булаҕына мин бастаан ол бэһис кылааска ырыа куруһугар киирэрбэр учууталым Зинаида Петровна ыйытан турардаах «Вася, ыллыаххын баҕараҕын дуо?» диэн. Ону мин «Хоу, маамам баҕарар» диэн хоруйдаан күллэрэн турардаахпын. Кырдьык чиэһин этэбин кыра дьон олох ылыахпын баҕарбат этим, олуһун дьэ долгуйар этим. Онтон дьэ бу кэнники улаатаҕым улаатан истэҕим аайы ырыаны таптаан, сөбүлээн, билигин бу билиҥҥи кэмҥэ улахан ырыаһыт буолар мин биир саамай улахан баҕа санаам буолар. Күндү көрөөччүлэр уонна истээччилэр эһиги Василий Местниковка куоласкытын биэриэххитин баҕарар эбит буоллаххытына, ысымыскытын 5 5 22 диэн нүөмэргэ сулус диэн тэйэҕит уонна 04 диэн сыыппараны ыытаҕыт. Онтон кылгас баҕа санааҥ бэйэн истээччилэргэр уонна көрөөччүлэргэр. Бу үрдэргэ киирбиппиттэн олуһун диэн үөрэбин. Онно миэхэ куоластаабыт уонна куоластыы сылдьар дьоҥҥо, миигин өйүүр дьоҥҥо тус бэйэм ааппыттан улахан махталбын тиэрдэбин. Василий, эйиэхэ эмиэ оттон бу конкурска үрдэл конкурһугар эйиэхэ ситиһиини баҕарабын. Оннуттан айар үлэҕэр өссө үрдүк дабайыылары. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, быйыл Үрдэл бириэмийэни клипкэ эмиэ туттарар санаалаахпыт. Бүгүн көрөр клиппыт Күннэй мелодиятыгар, сайа тылларыгар, Ый кыыһа толоруутугар Барымарыы диэн ырыаҕа клип. Режиссер Константин Тимофеев. Суһалгын олус саҕатахпын. Ый кыыһа толоруутугар Барымарый диэн ырыаҕа клип көрдүбүт режиссер Константин Тимофеев. Күндү көрөөччүлэр уонна истээччилэр Үрдэл музыкальнай биэрии салҕанан барар. Билигин кылгас рекламнай тохтобул кэннэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт биһигинниин бииргэ буоларгытыгар. Оннуттан аныгыскы ыалдьыппыт атын ыалдьыт буолар эдэркээн ырыаһыт көрсүөхпүт. Үрдэл музыкальнай биэрии көрөөччүлэригэр истээччилэригэр итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Билигин үһүс ыалдьыппытын көрсөбүт. Ол курдук аттыгар баар буолуом диэн ырыанан Лолита Спиридонова. Эмиэ оттон билигин билсиэхпит Лолитаны кытта. Лолита бу эн ырыаҥ үрдэлгэ киирбитинэн эҕэрдэлиибин. Онуттан бэйэн тускунан кэпсээр. Үтүө киэһэннэн бу күөх экранынан көрөн олорооччулар уонна Индира. Бу мин Сунтаар улууһун Маар Күөл нэһилиэгиттэн төрүттээхпин, онно оскуолабын бүтэрбитим уонна бу билигин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет төрдүс курсун устудьуонкатабын, устудьуонкатабын, ону тэҥэ бу бу ырыаннан дьарыгырарбын наһаа сөбүлүүбүн. Эн оччоҕуна оҕо сааскыттан ыллыгын дуу, эбэтэр бу улаатан баран ырыаны таллын дуу? Мин бу Оҕо ааспыттаан, кыраһадьарбыттаан ырыаны наһаа күүскэ таптыыбын, бу ырыата суох сатаммаппын да диэхпин сөп да. Онно бу ол бу наар ыллыы ырыттаҕым дии дьигинэ бу оҕо сылдьыахпыттан. Онно бу билигин тохсуска онус кылааска сылдьаммын бу Семен Ченянов тыын билсибитим. Бу Сунтаарга биһиэхэ лааҕыр тэрийбитэ. Онно бу Семен Ченяновы кытары билсэн бараммын, бу күн бүгүҥҥэ дылы үлэлэһэ сылдьабыт. Оччоҕуна кини студиятыгар бааргын? Кини студиятыгар билигин баарбын. Онтон студия туһунан өссө кэпсэтиэхпит сөп. Онтон билигин эн бу аттыгар баар буолуом диэн ырыаны Саха радиотын истээччилэригэр, саха телевидениетын көрөөччүлэригэр анаан ыллаан иһитиннэр эрэ. Мин куруук аттыгар бар болон Сылаас тымынан иэдэскэр илгийэн Күн уота буоламмын уоскутан урон Тапталым тылларын сугуну сипсийэн Мин куруук аттыгар бар боллом Сэбирдэх буоламмын эргийэтэллэриэм Ньургуһун от буолан сасайым мин тыллам Көрөгөй чыычаахтыын тапталбын хоһуйом Аттыгар бар боллом Аттыгар бар боллом Мин куруук аттыгар бар болом Ыйдаҥа уотунан түннүккэр мин тыгам Дьүкэбил уотунан хараххын мин өрдөм Кыталык кыл буолан эн дьолгор үҥкүлүөм Мин куруук аттыгар бар боллом Сэбирдэх буоламмын эргийэтэллэриэм Ньургуһун от буолан сасайым тыллан Көрөгөй чыычаахтын тапталбын хоһуйом Аттыгар бар боллом. Лолита, маладьыас, наһаа үчүгэй ыллаатын. Альбина Дегтярева Айархан тылларыгар Семен Ченянов мелодиятыгар аттыгар баар буолуом. Лолита Спиридоноваҕа куоласкын биэриэххин баҕарар эбит буоллаххына, ысымыһы 55 22 диэн нүөмэргэ ыыт, сулус диэн суруйаҕын, тэйэҕин уонна 09 диэн нүөмэри ыытаҕын. Онтон Семен Ченянов студиятыгар билигин хас оҕо дьарыктана сылдьарый? Билигин бу основной группа диэн бар сөп, онно студиябытыгар Онно 12-бит, 12-бит сөп. Онтон бу аҕыйах хонуктааҕыта биһиги саҥа кастинг оҥордубут. Онно 35 саҥа оҕолору ырыаһыт оҕолору ыллыбыт. Хас саастартан хас саастарга? Аҕыс саастарыттан хас баҕарар. Аа, наһаа үчүгэй дии. Аха. Онтон эн бэйэн ханнык ырыалары истэргин ордороҕуну уонна сүгүрүйэр ырыһыттааххын дуо? Мин оттон бу Маннык олох чуолаан сүгүрүйэр ырыаһыттаахпын диэбэппин сөп. Бу нууччалыы эттэххэ вдохновляйдыыр дьоннордоохпун именно Бу маннык холобура туох эрэ ырыа баар буолан сөп эбэтэр туох эрэ ырыаһыт да холобура учууталым да ийэм оннук холобура мин туох ылабын диэбит курдук. Сөп онтон өссө биир ырыаны кылгастык ыллаан иһитиннэриэм диэбитиҥ дии. Ону эрэ диибин. Бу мин бэйэм омуктуу ырыалары ордук истэбин сөп. Тоҕо этэргин бу киһи сайдар, эдэр киһи холобура сайдар, бу үөрэнэр игин дьаһаныыбын сөп. Ол иһин бу билигин Лара Фабиан репертуарыттан французскайдыы «Je t'aime» диэн ырыаны ыллаан D'accord, il existait d'autres façons de se quitter. Quelques éclats de verre ou un porteur pour nous aider. Te voler ce sang qu'on n'aurait pas dû partager. À bout de je vois crier De la petite fille où ma seule vente réclamait presque comme une mère. Tu m'as les protéger, te voler ce sang qu'on n'aurait pas dû partager. À bout de du rêve, je vois crier. Je t'aime, je t'aime, comme un fou, comme un soldat, comme une star de cinéma. Маладьыас, эйиэхэ айар үлэҕэр ситиһиини уонна оттон бу үрдэл күрэҕэр эмиэ үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр ким хаһыс миэстэҕэ иһэрий, ол курдук оттон сөбүлүүр ырыаҕытыгар өссө даҕаны куоластыаххытын сөп, куоластааһын күн ахсын уларыйа сылдьар. Бүгүҥҥү туругунан бэһис миэстэҕэ Анастасия Готовцева сайыҥҥы ырыанан, Байбал Сэмэнэп Эргиллии, Василий Местников үһүс миэстэҕэ сылдьар Күһүҥҥү халлааҥҥа диэн ырыанан, иккис миэстэҕэ Анна Тотонова Дьол диэн ырыанан уонна Бастакы миэстэҕэ сылдьар Юлиан Семенов кимҥиний бу сиргэ диэн ырыанан куоластааһын күн ахсын оттон миэстэ уларыйа сылдьар, онон эһиги бэйэҕит сөбүлүү истибит ырыаҕытыгар, ырыаларгытыгар хайаан даҕаны куоластаарыҥ. Билигин өссө төгүл санатыаххайыҥ эрэ, ким бастакы бу уон иһигэр киирбитин. Үрдэл 2016 Саха радиотыгар уонна телевидениетигэр бастыҥ ырыалары талабыт. Анастасия Готовцева «Сайыҥҥы ырыа». Куоластыыр нүөмэргит 01. Юлиан Семенов Кимҥиний бу сиргэ? Куоластыыр нүөмэргит 02. Олохпут кэрэтин үксэтэр Алена Дива ырыа. Куоластыыр нүөмэргит 03. Василий Местников Күһүҥҥү халлааҥҥа. Куоластыыр нүөмэргит 04. Анна Тотонова Джоу. Куоластыыр нүөмэргит 05. Байбал Сэмэнэп Эргиллии. Куоластыыр нүөмэргит 06. Юана Истий дуу. Куоластыыр нүөмэргит 07. Милена Борисова, Ванс Иванов. Кини кимий? Куоластыыр нүөмэргит 08. Лолита Спиридонова, аттыгар бар буолуом. Куоластыыр нүөмэргит 09. Кэскил Баишев, Хотугу былаахпыт. Куоластыыр нүөмэргит 10. Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ. Сөбүлүүр ырыаҕар куоласта! Үрдэл музыкальнай биэриини өрүүтүн истиҥ, көрүҥ уонна күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр Саха радиотын, Саха телевидениетын кытта өрүүтүн бииргэ буолуҥ. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри. Дьоллоох буолуҥ, дьонноох буолуҥ!